Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi bosku. Saat ini mancing baung di sungai ini. Airnya keruh. Semoga dapat ikan. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap bosku. Harinya mau hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, penting lagi. Mantap. Alhamdulillah bosku, dapat satu ketiga kalinya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, aduh. Loh, loh. Seluang bosku. Seluang lagi bosku. Alhamdulillah. Karena apa ini? Tipis, panjang, apa ya? Masalah. Alhamdulillah dapat satu. Alhamdulillah dapat. Ya.
lagi bosku, mantap. Mantap. Berapa tadi bosku? Bismillahirrahmanirrahim. Yo, nonton dah. Huh? Bismillahirrahmanirrahim. Ya teman-teman, udah dulu, ini mau hujan dan udah sore, udah jam setengah 6 ini. Sampai ketemu lagi bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.